kai kun venon anier nova Zamenhof medito, mi volas legi kun vi el tiron el netro konata parolado de Zamenhof en la solena malfermo della prepara conferenzo de Ruslanda Esperantistoi en Sankta Peterburgo 1910. Zamenhof parola spri la signifo de Esperanto en la tiama Ruslando. Ancora dum longa tempo, pagio quarcentu, effettivai cae sincere partoprenatai congressoi della Ruslanda i popoloi povas occasi nur sur fundamento neutrale. La unua el tiae congressoi estas la nuna tut Ruslanda congresso esperantista. En la congresso quiu nun malfermigas ne existos concurantoi cae malamicoi, ne existos humiligantoi cae humiligatoi, existos nur samideanoi cae sam regnano. Tial mi gioe consalutas la unuan Ruslandan esperantistan congresso. Mi salutas gin duole, kiel esperantisto kaj kiel ruslanda. Do, estas interese audi la echon de la vortoi en la Bologna Congresso homoi kun homoi. Parton kiun ni jam legis char ni faris tutan diru serieto en la medito serio pri la Bologna Congresso. Sed mi volas atentigi pri la signifo de Esperanto en nazia contexto, char mi povas diri che kia mi estas inter nederlandai esperantistoi, o se vi preferas nederlandana i esperantistoi, mi tre ofte estas la nura ne nederlandano, kai do mi vere gioias kai giuas la facton che ni parolas neutralan lingvon inter ni, char mi ne sentas min fremda. Kai mi pensas che kiam oni organizas ion nazi nivele au loca nivele, oni devas strebi al uso de Esperanto ciu occase, ne nur por doni occason praktiki al comenzanto, sed por garantii tiu diru novan cento, ĉu ne? Kaj la plej bona maniero estas klopodi havi ĉiam almenaŭ unu partoprenanto, sufiĉas esti unu, kies denaska lingvo estas malsama ol la nacia lingvo kiu estas oficiala en la lando, en mia caso. Kion vi pensas pri tio? Ĉu laŭ vi tio estas bona maniero limi se ne tute forigi la tenton krokodili kaj aligatori en mia caso aŭ kaimani, mi ne plu memoras. Do, ne gravas. Do, mi pripensu pri tio, mi kunmedito, kunmeditu, kaj mi salutas vin gis morgau kai kia ciam antauen sen fine.